Mar a chuala sinne ann an co-cheann ris an tubaist a bha sin, gun robh bàta a' dol seachad, soitheach mhòr a' dol seachad agus i a' coimhead airson solas air na h-Eileanan Flannach, agus chan fhaca i solas ann. Agus gun dh'inns iad a-rithist gun robh iad a' dol seachad an sin, nach robh solas air na h-eileanan. Agus chuir sin iongantas orra agus chuir iad a-mach daoine a shealltainn dè bu choireach. Agus nuair a chaidh iad a-mach, cha robh duine air fàire. Agus bha e air a ràdh gun robh Mòd air ullachadh dhaibh airson biadh agus gun robh fear dha na sèithrichean a bha timcheall a' Mhòid, gun robh e mar gun èireadh duine le cabhaid uabhasach, gun robh sèithear na shìneadh air làr. Agus gun robh iad a' lorg bhon a sin, mar gum biodh rudeigin a' tachairt 's gun deach iad a-mach aithghearr. Agus gur ann an cois rud a thachair, mas e aon duine dhen triùir a fhuair an trioblaid, nan e rud a chunnaic iad a' tighinn gu tìr a bha iad airson grèim a dhèanamh air, nan robh càil ann de chuideachadh a dhèanadh iad air daoine eile no dad a bha a' tachairt, cha d' fhuaradh a-riamh a-mach. Ach bha e glè iongantach mar a dh'fhalbh an triùir, agus ann an suidheachadh dhen t-seòrsa sin, bidh daoine a' dèanamh suas nan inntinn a h-uile seòrsa rud a dh'fhaodadh tachairt, ach chan eil dearbhadh sam bith againne air dad a thachair idir ann an ceartas. Faodaidh daoine a bhith a' dèanamh suas seanchasan a dh'fhaodadh tachairt, ach chan urrainn dhuinn, chan eil e furasta a dhol a-steach dhan rudan sin. Tha, dè dh'fhaodadh, bha e duilich dhan daoine a bhuineadh dhan daoine sin aig an àm gun deach iad às rathad. Agus tha daoine thall 's a-bhos a' bruidhinn air gus an latha an-diugh. Ach tha mi a' smaoineachadh gum bi e gu fuirich air rudeigin coltach ri Tursachan Chalanais. Bidh daoine a' dèanamh suas dhan a h-uile seòrsa beachd carson a bha Tursachan Chalanais an siud, dè an t-adhbhar airson an deach an cur suas. Feadhainn ag ràdh gur airson adhradh, gur ann airson adhradh a dhèanamh, feadhainn eile gur ann airson tiodhlacadh, gur e cladh a bh' ann, feadhainn eile airson caochladh adhbharan. Ach 's iongantach gum bi fhios aig duine a-chaoidh dè an t-adhbhar airson an deach an cur ann a shiud. Agus tha mi a' smaoineachadh na daoine a chaidh air chall anns na h-Eileanan Flannach, gu deireadh tìm nach bi fhios againn ceart dè am prìomh adhbhar airson na chailleadh iad. Gus am bi gu dè am beachd a bhios aig daoine. Bidh daoine an-còmhnaidh a' toirt am beachd fhèin. Ach sin mar a tha a' chùis, cha bhi fhios air dè thachair dhaibh, gu dearbh.